Kalau mereka tahu te busno tini ang hai norong ni dipo kan ni YouTube channel tahu te busong ini hai faise bi ko norong thani Tripura ni ko nang kuman ni chanani bagoi tahu te busong norok sawo Tripura ni ko rok te bo nang kuman ko rok saklai di hinui te fatar haste rogo tabok je BJP rok hai 2025 ni CAA afrun Simi je faine rok CAA ni missing te kai je Hindu rok khai tongman nai ni saklai mani obrok butis norono srais leke saikra nai rogo biduni pulen sim paithak jora nainan bagi chai tukdi me rogo phai me angman karon thai kisa BJ ni bagoi polas rogo samung angi tongman bagoi ang phai malia abon bagoi na karsan norok Jotto nono taukte buksong norok saimana tabuk je BJP ni samung khaimani borokai je fatro tongnai ni Pakistan, Afghanistan, Myanmar rogo Hindu jatiyo ai je satuk jai tonai rono ke bujudi no satuk jagoi to hakai borom ni bagoi tomnani sujog rinai obo abidon sani manu CA ni maidome okokrono borok hunugu ba saklayo nungko sina nangai ang Bangladesh ni phaimani bagoi ang balaikai tong kesap tongnani kosto ni bagoi bartha kodro tongnani bagoi ano sujog ready oba hini nungkaisa letter masinai India government no onek system tong rule tong CA o judiri nung nagrik taman ningkai oborok je khaiman nai siman nai je maya kai bo bosor kaise jotoi detention camp ton junai detention camp ni simi kai bo uzbek kai hojanai obo hai rule tabok India government ni abunu baksa borok saiman na musungoi call rok khai kobonga kai ambu jora maya ni bagoi sasugoi maya taukte buksong sintir prawo sinti prasorok mili malaya songkai bokrok si gamaya tamkai sini borok kai bo hai kai tong thokoi tongnani bo hai kai chanani kubuino sia ni party no torjangman tau gusi ipramotha ni BJP o 35 জন হাপকা বা 600 নকম রক হাপকা রকনি সানাই সাই দং আমরা করেছি শুধু তাই নয় ত্রিপুরাতে আমরা কথায় বলি যে 19টি জাতি গোষ্ঠী কিন্তু এখন পর্যন্ত যে সাব ট্রাইবস আছে সব মিলিয়ে প্রায় আমাদের কাছে রেজিস্ট্রি করা হয়েছে 40 থেকে 50 জন জনজাতি গোষ্ঠী আছে আমি বললাম ওখানকার যদি জনজাতি obo hai jodi nunglai tongai sini Tripura sorok norjan nai Tripura sorok ruklai janai o Tripura hani oborok no ani saklai mung tong nong thani norbu kisa wansuk di tei leaders netar norok communication narok di tabuk je 13 jona MLA tomani norok Simi phano Tripura mothani asugoi meeting khelai letter suidi obono Jotto Tripura ni je 13 jona MLA Tripura mothani Simi phano letter suyoi Home Minister Amit Shah sono roha kai at least kisale action rungu Kenaro je khanamani mota kai MLA by MLA si khakoi leja mili malaya minister by mili maya nung Tripura motha kaisa ni minister rok si mili maya ba ni MLA rok mili maya kai BJP ni tongo IPP ni tongo CPM ni MLA tongo Congress ni MLA tongo borok by kai mili nai borok by bahai kai Tripura ni kubui ni kaham ni bagoi hamkrai ni bagoi Tripura MLA by MLA to kok saiman ble suklasaron otia by salaiman BJP ni Rampod Jomoti Vikas Deborma oboma tongo MLA borok by kok salaiman norok o hai kai busango sini samung no khai nung jesa panu party khadi Tripura yok mani bagale okrok sai manu o kokron tuino rong meeting khelai manu phone khelai manu communication narogui manu ke obo hairok kunu mote phanu nuhiria in Tripura rok logiri lai hini sawo obo haimang salphaya kai unglai tung ake obo haing to hakai bahai kai nai obo nu sumung lukurong ni taute buksong pelake wanau kubang borok kubang kok sawo Tripura sorok tabukle morsinan digi thang to amra banglai la thotui busaka amala banglai le borok le jotono tiarang thangmeka sin Tripura sorok tabuk khak jagai stongo teyang chuang nung laiman jorang ma jalaiman thakya irjande munda tas thonglai mani sikla rokai raks nung layo oba hai kai sawi obongma borok je sinai nungnai gyani rok কয়েকজনা borok phone khai saglai tongkha ake abo wansuk tai norok angasuk to saurong sajaglak tam khai norok bu wansunan khaidi saiman khai tei sini politics leader rok biang sogina nai tong habda biang tlang nai tong habro norok nai klugui tuina khaidi tei norok bu borno saklai mano tei busango 9 tariko norok saka itmora sing ni aro thangmani koinani je thangmanai ba thangto je thangmai to thangmia aipano kaham kurungke u thangmi phaimanani bagui aborno norok subusuri lai ditei DID e janja mutai mani manok no abo haikai busango norok aguklai choba khairani ko bu sadi kai आंदोलन खाई सारा त्रिपुरा तुई आंदोलन खाई जो जगह प्रोटेस्ट खाई चिन Tripura ni man thai bukur man sinai mai kai kagui phanani ni Tripura motha BJP bai obo hairong tuin norok choba khaiman wansuk tai abunu ang bisi bidino log igla taukte busong norok bidino je masak share khari to lokro phung didi am kai ang jora rok mai apur rok phai mai rok ni tongo apan chai tongnai nor wi ang phai nugui jagui kok rok thopainani hamurok kise misa yang thangui phunukuna no obo hairok tugui pai le ya ambu udam phai me rok khakai norok na kardi chai tongnai pai phai nu ja pai kok sanani bagui ei norok joton kaham tongri susto tongri ini bagai hai joton no khulum pika